Zoo siab uas hnub no peb tseem muaj caij nyoog rov qab los sib ntsib dua thiab. Yog ntawd hnub no peb yuav rov qab los kawm Vajtswv txoj lus hais txog txoj kev hlub daim ob. Tsoom kwv tij nkauj muam txhua tus thov txais tos peb tsoom kwv tij nkauj muam thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws rov qab los peb yuav rov qab sib cog tham thiab kawm Vajtswv txoj lus dua. Yog ntawd hmo no peb yuav los tham txog qhov tias sib hlub yog muab pub, saib yuav qhia li cas rau peb. Cov kwv tij nkauj muam, peb yeej paub tias qhov sib hlub yog muab pub no, peb yeej paub tias Vajtswv nws muab nws tus tub Yexus los tuag theej peb lub txhoj thiab nws pub nws txoj koob hmoov rau peb, nws pub txoj sia ntev dhau ib txhis rau peb puas yog? Yog ntawd hnub no peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus seb Vajtswv txoj lus xav hais li cas rau peb. Hmo no kuv xav kom peb cov kwv tij nkauj muam txhua tus to taub tias Vajtswv hlub peb kawg nkaus li. Yog ntawd peb yuav tsum hlub lwm leej lwm tus thiab puas yog? Yog Vajtswv twb muab Vajtswv txoj kev hlub pub rau peb lawm, yog ntawd txhua yam peb muaj yog dab tsi, peb yuav tsum muab pub rau lwm leej lwm tus ib yam nkaus li Vajtswv twb tau muab pub rau peb lawm thiab. Yog ntawd peb los kawm Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Kauleethaus, 2 Kauleethaus tshooj 8 nqe 15. Ntawm phau ntawv 2 Kauleethaus tshooj 8 nqe 15, nws hais tias, cov kwv tij, peb xav kom nej paub hais tias Vajtswv twb foom koob hmoov ntau kawg nkaus rau cov ntseeg uas nyob txhua qhov txhia chaw hauv lub xeev Makedaunias lawm. Tej kev txom nyem uas lawv raug twb yog sim saib lawv puas muab siab rau ntseeg. Txawm yog lawv txom nyem npaum li ntawd los lawv tseem zoo siab kawg nkaus li. Lawv yeej yog cov neeg uas pluag heev, tiam sis lawv muaj nplooj siab dawb paug muab lawv tej nyiaj pub lwm tus. Kuv paub hais tias lawv sawv daws tej nyiaj pab lwm tus raws li uas lawv pab tau, tsis yog li ntawd xwb, lawv tseem muab tshaj tej ntawd thiab. Lawv niaj hnub thov peb tus Tswv, lawv niaj hnub thov peb cia lawv xa nyiaj mus pab cov ntseeg uas nyob nram lub xeev Yudas. Yeej tsis muaj leej twg yuam lawv ua li ntawd. Lawv cia li ua lawv xwb. Peb tsis xav hais tias lawv yuav muab ntau npaum li ntawd. Qhov tseem ceeb, lawv yeej xub cia tus Tswv kav lawv lub siab lawm, thiab lawv zoo siab cia peb txib lawv mus ua Vajtswv txoj hauj lwm raws li Vajtswv pom zoo. Yog li ntawd tsoom kwv tij nkauj muam txhua tus, nqe Vaj Lug Kub no qhia rau peb paub hais tias cov ntseeg uas nyob rau lub xeev, lub nroog Makedaunias ntawd, lawv muaj lub siab hlub tshua txog lwm leej tus puas yog? Lawv paub tseeb tias Vajtswv twb cawm lawv dim lawm, yog li ntawd lawv muaj lub siab hlub tshua txog lwm leej tus, thiab lawv xav nyiaj mus pab rau cov ntseeg uas ntsib txoj kev txom nyem. Yog li ntawd lawv thiaj sau lawv tej nyiaj thiab xa mus pab rau cov ntseeg uas raug txoj kev txom nyem. Yog li ntawd peb ne, peb puas tau pab leej twg cov kwv tij? Kuv xav kom peb xav txog qhov no thiab. Dhau lub caij uas kab mob sib kis los lawm, peb puas tau pab leej twg? Ntawm peb tus kheej tej zaum peb tsis tau pab leej twg puas yog? Yog li ntawd hnub no yam peb kawm tau yog peb yuav tsum pab lwm tus. Txhawm qhov tias peb muaj, peb yuav tsum pab rau lwm tus cov tsis muaj. Peb tsum hlub tshua txog lwm tus. Zaj peb twb kawm dhau los tias peb yuav tsum hmov tshua txog lwm tus puas yog? Peb paub tias lawv raug kev txom nyem, paub tias lawv tsis muaj nyiaj txiag siv, paub tias lawv tshaib nqhis, yog ntawd peb tsum muab peb cov coj pub rau lawv puas yog? Ntawd peb twb pom cov ntseeg nyob rau lub nroog Mekadaunia no, Makedaunia no lawv twb ua ib qho qauv uas zoo kawg nkaus rau peb xyaum lawm. Yog li ntawd, xav kom peb cov kwv tij nkauj muam txhua tus peb tsum txawj sib hlub, peb leeg hlub leeg, leeg pab leeg, peb sawv daws thiaj li dhau txoj kev nyuaj siab ntawd. No peb saib ntxiv Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Tes Hauj Lwm tshooj 20 nqe 34 tag 35 saib hais li cas. Nws hais tias, nej sawv daws puav leej paub hais tias kuv thiab cov phooj ywg uas nrog kuv ua hauj lwm tau noj tau haus twb yog vim kuv ob txhais tes khwv yug sawv daws xwb. Kuv yeej tsis thov leej twg li. Txhua yam hauv hauj lwm uas kuv ua rau nej pom twb yog kuv ua qhia rau sawv daws paub hais tias peb yuav tsum ua hauj lwm hnyav li ntawd thiaj pab tau cov neeg uas tsis muaj zog, thiab yuav tsum nco ntsoov tej lus uas tus Tswv Yexus qhia hais tias, thaum yus pub rau luag zoo siab heev dua thaum yus tau luag li. Yog ntawd tsoom kwv tij nkauj muam txhua tus, nqe no qhia tseeb meej rau peb tias peb ua neeg nyob lawm, peb tsum hlub tshua txog tus puas yog? Thaum peb hlub tshua txog lawv lawm, peb tsum pab lawv puas yog? Yog ntawd yuav ua cas peb thiaj pab tau lawv? Yog peb tsum muaj nyiaj muaj txiaj coj pab lawv puas yog? Yog ntawd peb yuav ua cas peb thiaj muaj nyiaj? Qhov ntawd yog peb yuav tsum tau khwv puas yog? Xwb Paj Los twb hais tias kuv txhua txoj hauj lwm hnyav uas kuv ua ntawd, yog kuv ua los rau kuv thiab kuv cov phooj ywg peb sawv daws puas yog? Thiab tseem muaj nyiaj coj pab rau lwm leej tus thiab puas yog? Yog ntawd peb paub tseeb tias Vajtswv twb pub txoj sia ntev dhau ib txhis rau peb, nws pub koob hmoov ntau kawg nkaus rau peb lawm. Yog li ntawd, txhua yam peb muaj peb tsum muab pub rau lwm tus uas tsis muaj puas yog? Qhov no kuv xav qhia rau peb cov kwv tij ntseeg txhua tus hais tias yog peb muaj nyiaj lawm, yog muaj lwm leej tus tsis muaj nyiaj ces peb tsum xa me ntsis nyiaj pab lawv thaum uas lawv ntsib txoj kev txom nyem, ntsib teeb meem kev nyuaj siab. Yog ntawd tsib yam uas peb yuav kawm nyob rau hmo no, kuv xav coj peb ua saib tsib yam me me li no thiab, kom peb sawv daws paub qhov tseeb txog tej yam uas peb yuav ua. Cov kwv tij nkauj muam txhua tus, muaj tej yam uas peb yuav xyaum ua yog li no. Tsib yam uas peb yuav ua yog dab tsi? Yuav ua li cas peb thiaj muaj nyiaj coj pab rau lwm leej tus puas yog? Qhov ntawd yog peb yuav tsum xyaum ua thiab nqis tes ua puas yog? Yam hnub no kuv yuav hais yog peb yuav tsum pab nyiaj rau lwm leej tus puas yog? Nws yuav cas peb thiaj li pab tau? Yam ib yog peb yuav tsum xyaum ua hauj lwm puas yog? Xav kom peb muaj nyiaj yuav pab lwm tus, peb tsum nquag thiab yuav tsum xyaum ua hauj lwm khwv nyiaj. Tsis hais peb mus ua dag ua zog, tsis hais peb ua liaj ua teb, tsis hais peb mus ua ib txoj hauj lwm twg kom tau nyiaj, ces peb tsum rau siab khwv nyiaj khwv txiaj ua hauj lwm kom tau nyiaj. Thaum muaj nyiaj lawm coj los rau peb noj thiab tom qab ntawd thiaj muaj nyiaj coj los pab rau lwm tus puas yog? Yam thib ob tuaj yog peb tsum xyaum txuag nyiaj puas yog? Xyaum txuag nyiaj li cas? Xyaum txuag nyiaj yog peb yuav tsum xyaum siv tsawg. Piv txwv li yav tag dhau los peb siv, ib hnub no peb siv li 200 txhiab puas yog? Tiam sis nim no peb tsis siv li ntawd lawm, peb siv 105 xwb puas yog? Peb tseg 50 txhiab cia, peb coj pab rau lwm tus uas lawv tsis muaj, txog ib txhiab ib puas lawv twb tsis muaj na, ces peb yuav coj pab rau cov neeg ntawd. Ces yog peb tsum xyaum txuag thiab noj tsawg thiab siv tsawg thiab hnav tsawg thiab thaum peb tau hnav lawm peb tsum qee mus rau lwm tus cov tsis tau hnav, hnav ntuag. Thaum peb tau noj lawm peb tsum qee mus rau lwm tus cov tsis muaj noj puas yog? Thiab yam uas thib peb tuaj yog hais tias peb yuav tsum xyaum khaws tseg cia. Qhov xyaum khaws tseg cia no kuv xav kom peb cov kwv tij nkauj muam txhua tus to taub tias yog peb yuav tsum khaws tseg thaum uas peb piv txwv li peb ua dag ua zog yom, ib hnub peb tau 200 txhiab, ces peb tsum xyaum khaws tseg li 50 txhiab los yog li uas 20 txhiab khaws tseg cia. Cov nyiaj khaws tseg cia no peb npaj siab yuav khaws coj mus pub rau cov neeg pluag puas yog? Yog ntawd peb tsum xyaum khaws nyiaj tseg cia puas yog? Tsis muaj leej twg yuav muaj nyiaj coj pab rau ib yam dab tsi li, tsuas yog tus neeg uas xyaum khwv nyiaj thiab xyaum txuag nyiaj thiab xyaum khaws nyiaj cia, tus neeg ntawd thiaj li muaj nyiaj coj pab lwm leej tus. Thiab qhov ntxiv thib plaub tuaj yog peb yuav tsum xyaum piav. Qhov xyaum piav no yog peb yuav tsum xyaum piav qhia rau lwm leej tus thaum peb pom ib tug neeg uas nws tab tom ntsib teeb meem es peb pab tsis tau thiab na. Yog peb ib yam li qhov peb tub kawm dhau los lawm, hlub, kev hlub yog hmov tshua puas yog? Ces hmov tshua yog peb tsum nug moo, peb tsum nug peb thiaj paub tias nws li cas, peb thiaj paub thov tswv pab rau nws puas yog? Thaum peb nug nws lawm peb paub hais tias nws ntsib teeb meem lawm, yog ntawd peb yuav pab nws yom, peb yuav daws nws qhov teeb meem ntawd. Yog ntawd qhov teeb meem uas nws raug, kuv muab piv txwv tias nws tab tom raug ib qhov teeb meem zoo li raug mob raug nkeeg pom, zoo li tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob, peb yuav pab nyiaj txiag coj mus ua vaj ua tsev puas yog? Ces koj ib leeg xwb ces koj pab ib ob triệu ces nws ua tsis tau dab tsi puas yog? Kuv ib leeg xwb kuv pab ib ob triệu ces nws yeej ua tsis tau dab tsi puas yog? Yog ntawd peb tsum xyaum muab zaj xwm txheej lossis qhov ntawd coj mus piav qhia rau leej tus kom lawv nrog peb paub thiab lawv nrog peb pab. Piv txwv li kuv ib leeg xwb kuv pab tau 1 triệu, yog tias kuv muab yam ntawd coj los tham qhia rau 100 leej ces 100 leej ntawd pab thiab ces tau 100 triệu yom. Ces txhua yam peb npaj yuav ua ntawd thiaj li tiav. Qhov no qhov peb tsum xyaum qhia rau lwm leej tus kom koom tes nrog pab. Qhov thib tsib tuaj yog peb tsum xyaum pub lwm tus. Xyaum pub yog li cas? Muaj coob ntau tus hais tias kuv tsis muaj kuv yuav cas pub, kuv tsis muaj kuv yuav cas pub. Kuv tsis tau hais kom peb cia li muab nyiaj ntau coj pub rau lwm tus, tiam sis kuv xav kom peb muaj mov peb tsum pub rau tus tshaib noj. Peb muaj hnav peb tsum pub rau tus tsis muaj hnav. Cov neeg tsis muaj hnav ntawd lawv nyob qhov twg? Lawv nyob ib ncig ntawm peb. Cov neeg tsis muaj noj ntawd lawv nyob ib ncig ntawm peb, lawv xav tau noj puas yog? Yog ntawd kuv xav kom peb cov kwv tij nkauj muam ib tsoom ntseeg txhua tus, peb ua tej hauj lwm no, tsis yog tias peb ua tej hauj lwm no kom peb tau mus ntuj ceeb tsheej puas yog? Tiam sis Vajtswv twb pub lub ntuj ceeb tsheej rau peb lawm, pub txoj sia ntev dhawv ib txhis rau peb lawm, yog ntawd peb yuav tsum ua neej nyob muaj txoj kev hlub, muaj txoj kev pab lwm leej tus. Tsis tau txhais tias peb tsis ua tej no peb yuav poob mus ntuj tawg puas yog? Tiam sis yog tias peb ua tau tej yam zoo li no, ces yog tej yam haum Vajtswv siab puas yog? Yog ntawd peb cov ntseeg txhua tus, peb tsum kub siab lug ua tej hauj lwm zoo, rau qhov Vajtswv txoj lus yeej hais meej tias txhua tus uas rau siab ua tes hauj lwm zoo ntawd thaum kawg lawv yuav tau nqi zog puas yog? Yog ntawd nqi zog ntawd yog nqi zog Vajtswv muab pub rau peb puas yog? Yog ntawd kuv xav kom peb cov kwv tij nkauj muam txhua tus nkag siab txog tej yam zoo li no, thiab peb tsum hlub. Yav tag los peb tsis hlub puas yog? Yav tag los koj tsis hlub, kuv tsis hlub, peb tsis quav ntsej leej twg. Tab sis hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus qhov no lawm, peb paub qhov tseeb lawm, peb yuav tsum pib hnub no mus, peb yuav tsum pib xyaum ua peb lub neej raws li Vajtswv txoj kev hlub puas yog? Nyob rau hauv txoj kev hlub no peb yuav tsum hlub lwm leej tus, vim Vajtswv hlub peb, nws pub nws txoj sia rau peb, nws pub txoj kev cawm dim, txoj kev zam txim pub rau peb lawm. Yog li ntawd peb tsum pub nyiaj txiag, pub mov, pub dej, pub khaub ncaws hnav rau cov neeg uas tsis muaj, vim rau qhov peb tsis muaj kev hlub, yog li ntawd peb pub tsis tau kev hlub rau lwm leej tus. Tiam sis peb muaj noj puas yog? Peb pub noj rau lwm tus. Peb muaj hnav puas yog? Peb có thể mus khwv tau rau peb noj, khwv tau rau peb hnav. Yog li ntawd peb muab tej yam peb khwv tau ntawd coj mus pab rau lwm leej tus, pub rau lwm leej tus, ces qhov ntawd yog ib qhov uas haum Vajtswv siab puas yog? Li ntawd hmo no peb tsuas los kawm Vajtswv txoj lus ib ntu li no xwb, tsis muaj caij nyoog thiab ces peb los kawm me ntsis no. Vam thiab cia siab tias tej yam zoo li no yuav txhawb tau peb cov ntseeg zog. Lwm lub sij hawm yog muaj caij nyoog peb rov qab los kawm Vajtswv txoj lus txuas ntxiv. Hmo no peb tsuas los tham no xwb. Peb cov tuaj tshiab no nej ho los koom nrog rau peb thiab nej ho pab muab cov suab lus no xa mus rau nej tus phooj tus ywg kom lawv tau hnov Vajtswv txoj kev hlub thiab tau txais Vajtswv txoj koob hmoov puas yog? Qhov ntawd yog ib qho kev uas xav mus zoo uas yog los ntawm yus na, yog los ntawm peb feem xyuam uas peb yuav ua na. Es kuv feem ces kuv muab tham qhia rau peb puas yog? Es ntawm koj thiab peb sawv daws feem ne yog qhov peb yuav muab xa mus rau lwm tus, peb mloog peb to taub lawm muab xa mus rau lwm tus kom lwm tus mloog thiab to taub yam peb puas yog? Es xyaum ua lub neej, peb nyias ua nyias lub neej pub rau Vajtswv kom hnub txog hnub uas Tswv Yexus rov qab los ntawd peb txhua leej txhua tus yog cov uas ua tau haum Vajtswv siab thiab tau txais nqi zog puas yog? Es ntawm hmo peb tham no xwb, peb mam li sib ntsib dua, peb sawv daws nyob zoo.